Hi girls, Lisa Angharad yma. A heddi, fi moyn siarad gyda chi am y ffordd i chi'n siarad gyda'ch gilydd. Ac yn fwy penodol yna am sut chi'n siarad am Instagram posts i'ch gilydd. Achos, girls, it ain't pretty. A pam bod ydyn nhw'n bert? Achos bob tro chi'n hinto unrhyw fath o arwydd o sexuality, rhywun yn teimlo bach yn sexy am hynna'n, rhywun yn bod bach yn flirtatious, chi'n slago fe off, straight away. Chi fel, oh god, yw e just rhoi llun lan achos mae ath dech yn dda? Hold the boat. Siwr o fod do. Oh my god, nes ti'n llun i? Basically just titsio fe. I'm just like such a slut nawr. Yw na'n dig? Sa'n cael bod e? Chi'n meddwl bod hwnna'n be kind, empowering each other, girl power, female future and all that? Sa'n credu bod e. Credu falle y ffordd gwell o ddelio dy ffrind ti yn bwrw puberty. OK, so ni gyd yn gwybod mae bod yn teenager yn rili anodd, achos un dydd ti'n chwarae gyda slime, a diwrnod ar ôl ni, mae pen, calon a fanny ti yn complete chaos. So, ti'n deffro un bore, a sudden rei, mae massive boobs gyda ti. So ti'n meddwl, OK, wel, dyw'r rhain ddim yn edrych fel bod nhw'n mynd i unrhyw le yn gloi iawn, felly waith i fi ddathlu nhw. Ti'n mynd i'r mirror, ti'n meddwl, oh my gosh, fi actually yn rili joio nhw. Ti'n rhoi llun ar Instagram, ti'n mynd mewn i ysgol o diwrnod ar ôl ni, a suddenly ti'n slap. Great! O, nes ti weld y post na, fel mae jyst rhoi hwnna lan am loads o likes bechgyn. Stopwch wneud e. Achos, let's be honest, mae unrhyw lun ti'n rhoi ar Instagram, achos bod ti'n meddwl bod ti'n edrych yn dda. Ti'n meddwl bod ti'n neud hyn? O fe, i wneud gwefusau ti yn fwy, fel bod ti'n edrych yn fwy sexy a kissable. Ti'n rhoi lluniau lan o pan wyt ti'n teimlo'n dda. Ti ddim yn rhoi llun lan ar Instagram os ti wedi bod yn gorodd dy ffôn ers 2 awr yn aros i'r person ti'n ffysio text ti nôl, neu os wyt ti da spot huge newydd, neu os yw tampon ti di leak on Topshop. Ti ddim yn neud e. Ti'n rhoi lluniau lan pan ti'n teimlo yn bert. Be fi moyn holi chi wneud, yw just bod yn fwy parchus bod na'n digwydd amser gwahanol i bawb. Rhwng 8 ag 18 allan y digwydd, a does dim rheolau pryd digwydd iddo, a mae gyd yn wyddonol, So pan chi'n gweld un o'ch ffrindiau chi, neu rhywun o'ch blwyddyn chi, neu be bynnag, yn rhoi llun lan, a OK, honey, puberty's arrived, has it? Whoa, fel just boobs mas, penol mas. Iaha, na beth sy'n digwydd pan ti'n bwrw puberty? Yn sydyn reit, mae boobs gyda ti. Neu fel clamp o dyn a thunder thighs. Neu, fel yn achos fi, gwyneb really spotty. Great. Diolch, byd. Just byddwch yn neis. Just, unai gwerwch dim byd. Just rhowch like. Mae'r ferch na newydd bwrw puberty. Ond rili anodd, so just byddwch yn garedig. So, anghofiwch y memes, and a woman's down, fix a tiara, whatever, neu be kind, neu women stick together. Anghofiwch na, just actually newch e. Just byddwch yn garedig, os dim byd neis gyda chi weid, just bych gweud e. Hawdd? OK, sorry os fi wedi cael rant. So, just i recapo. Os oes rhywun yn rhoi llun sexual ar Instagram, pidwch slag nhw off. Peidiwch o gael nhw'n slut, achos dyw na ddim yn wir. Be fi moyn chi sylweddoli yw, os i chi'n siarad fel am fercher eraill, am ffrindiau chi, am bobl yn blwyddyn chi, be chi'n neud yw chi'n rhoi y ieithwedd na, chi'n rhoi y ffordd na o siarad i bawb arall. Os chi'n ferch straight, chi ddim moyn i fechgyn feddwl bod yn OK i weid pethau fel amdano chi. Oh my god, she's such a slut. Look at her, wearing a low-cut top. Bla, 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 bla. Dim na'r ffordd ti'n siarad o ferched. Y diwedd. Os chi'n neud e, mae hawl da unrhyw un neud e. Stopwch neud e. So, os ti'n gweld bod ffrind ti di roi llun cynta slightly sexy hi lan, yna tria feddwl, good for you, honey. Mae'n beth lush dechrau mwynhau dy gorff, OK? Mae pawb yn y byd ma yn gweithio ti sut i gysau dy gorff. Maen nhw'n dysgu ti, o'r funud ti'n dechrau tyfu boobs a tyfu penol, maen nhw'n dysgu ti sut i gysau dy gorff. Wel, anwybyddwch nhw. Mwynhewch eich gorff. Mae'r peth nesa allu di wneud. Os nag ti moyn wneud na, champion. Ond parcha bod rhywun arall yn dewis mwynhau nhw. You go, girl. Ta-da!